Góðir hlustendur, þetta er LLP Skram, ritstjóri. Við neyðumst til að rjúfa útsendingu. Nú þegar þetta er talað, vofir yfir okkur lokum frétta útvarpsins eftir skamma stund. Þeir eru hér mættir, varðhundar einokunarinnar og afturhaldsins, sem kerfiskallarnir og ósýfnir stjórnmálamenn hafa sigað á okkur. Það er verið að loka á þessa stöð. Þessi stöðun er framkvæmd án dóms lögmæti eða ólögmæti frétta útvarpsins og án þess að fulltrúum frétta útvarpsins sé gert kleift að standa fyrir máli sínu. Þeim liggur mikið á varðhundum kerfisins þegar frelsið er farið að ögra þeim. Mánudaginn 1. október tóku starfsmenn Ríkisútvarpsins þá ákvörðun að stöðva útsendingar þess fyrirvaralaust. Það var gert 3 dögum fyrir boða verkfall með þeim afleiðingum að þjóðin var sambandslaus, einangruð og gjörsamlega óupplýst sjálfsögðustu og nauðsynlegustu hluti. Fyrirvaralaus stöðvun á útsendingum Ríkisútvarpsins var alvarlegt lögbrot og fullkomlega ábyrgðarlaus. Og það sem meira er, Ríkisútvarpið vanefndi þá skyldu sem því ber að uppfylla með þeim einkarétti sem það tæli sig eiga lögverndaðan. Með því að bregðast skyldunni glataðist rétturinn. Ríkisútvarpið brást skyldu sinni og afsalaði sér einkaréttinum á þeirri stundu þegar mest eða á að því var í haldið opnu. Þá og þá fyrst kom frétta útvarpið til sögunar. Ekki til að hengja sig í lagaákvæði einokun og hollustu við yðar hágöfugi í ríkisvaldið, heldur til að þjóna fólkinu í landinu. Til að verja það fyrir upplausn, lögleysum, valdníðslu, öryggisleysi. Verja Íslendinga gegn svívirulegum tilraunum örfára einstaklinga til að loka þjóðina af, bæla hana niður, byrgja hana inni. Frétta útvarpið er angi af þeirri mannréttindabaráttu sem er hafin yfir lítilsildan orðingilshátt lögbrot, rétt ríkisins til einhvers sem það getur ekki staðið undir. Frétta útvarpið hefur verið tengiliður atburða og upplýsinga, frétta og frásagna, orða og athafna. Ef frétta útvarpið hefur verið lögbrot, þá er það lögbrot hjá ykkur öllum hlustendur góðir að anda og eta, að tala og tjá ykkur. Það voru sögð lögbrot í Póllandi þegar Valesa og félagar hans stofnuðu samstöðu, frjálsa verkalýðshreyfingu. Við fylgdum þeim samt. Það eru sögð lögbrot í Sovjetríkjunum þegar einstaklingar þar í landi haldi uppi andófi gegn stjórnvöldum. Við styðjum þá samt. Það eru sögð lögbrot þegar stjórnarandstæðingar rétta úr sér og segja sannleikan í einræðisríkjum Mið- og Suður-Ameríku. Við styðjum þá samt. Hér á Íslandi kennir ýmissa grasa þessa dagana. Háskóli Íslands, höfuðbóli frjálsar hugsunar og sjálfstæðra vísinda var lokað í nokkra daga af verkfallsvörðum sem tóku lögin í sínar hendur. Á Keflavíkurflugvelli gerast þeir atburðir að lögreglan tekur við fyrirskipunum frá verkfallsvörðum sem þar stilla sér upp til varðstöðu. Einfaldur meirihluti í starfsmannafélagi tekur sér það vald að loka fyrir einu útvarpsstöðina sem rekin var í landinu. Öll þessi framkoma er látin viðgangast. Lögreglumenn efna jafnvel til kröfugöngu í fullum skrúða og undir myndarlegustu kröfuspjöldum. Allt þykir þetta verið fínasta lagi á þessum síðustu tímum. En þegar frétta útvarpið, stofnað og rekið sem hlutlaus og óhlutdrægur fréttamiðill, hefur göngu sína til að rjúfa þögn einkaréttarins, þá rísa varðhundarnir upp á afturfætuna og æpa lögbrot, lögbrot. Þá er lögreglunni sigað og stöðin lokað. Það má ekki segja fréttir. Það má ekki standa vörðum tjáningafrelsið. Það má ekki skerða hár á höfði þess ríkisvalds sem nú hefur kallað yfir sig meira stjórnleysi, örvæntingu og öngþveiti en dæmi eru til hér á landi áður. Við á frétta útvarpinu köllum ríkisstjórnina og stjórnarflokkana til ábyrðar á þessu ástandi. Það er ríkisstjórnin sem lætur þau afskiptalaust þegar frjálsum útvarpsstöðum, varðstöðum lýðræðis og upplýsinga er lokað. Stjórnmálamennirnir í þessum flokkum tala hátíðlegum stundum frelsi hugsjónina af fjálgleik. En hvar eru þeir nú? Hvar er hugrekkið og staðfestan? Hvar er nú mynduleikin og stjórnviskan þegar byltingaráðin spretta upp í landinu en fjölmiðlarnir eru fótum troðnir? Hvar er nú öll frelsis ástin? Því hefur verið haldið fram að frétta útvarpinu sé stemt gegn opinberu starfsmönnum, gegn stjórnarandstöðunni, gegn lögunum. Allt er þetta víðs fjarri sannleikanum. Frétta útvarpi hefur skýrt hlutlaust frá öllum sjónarmiðum og hér er ekki það að ræða fremja verkfallsbrot einfaldlega vegna þess að tilvera frétta útvarpi sem snýst ekki brot í kjarabaráttu og vinnudeilu heldur grundvallar mannréttindi í lýðfrjálsu landi. Frétta útvarpið er prófsteinn á það hvort við, fólkið, borgararnir
opinberir starfsmenn sem aðrir viljum standa vörðum tjáningafrelsið sjálfstæði fjölmiðlana valdreyfinguna. Með lögum skal land byggja en með ólögum eyða. Fulltrúar þeirra sem eru hræddir við tjáningafrelsið standa nú hér utan dyra. Þeir sem vilja standa vörð einkarétt og einokun hrósa nú sigri. Þeir sem vilja ekki upplýsta þjóð hafa reist fallög sína. Afturhaldið í landinu, náttröll allra flokka hafa nú saminast í aðförunni af þetta útarpinu, í fylgd lögreglunar. Það lokar fyrir okkur svo einokunin standi. En hérna megin hurðar býður þjóðin og hún mun ekki láta bjóða sér lögreglufylgd í þessu máli. Í þá daga sem rétta útarpi hefur starfað, höfum við fundið að útsettingar okkar hafi verið vel þegnar og mikil smetnar. Það er okkur hvatning til áframhaldandi baráttu. En er ekki lokið baráttunni fyrir frelsi fjölmiðlana, þótt afturhaldið sendi á okkur einkennisbúninga. Frétta útarpinu er nú verið að loka með valdboði án dóms, en við munum koma aftur þótt síðar verði. Við höfum ekki sagt okkar síðasta orð. Því megið þið treysta hlustendur góður. Við leitum stuðnings ykkar, við ætlum að stofna útvarp þjóðarinnar, þjóðarútvarp í stað einokunar útvarps. Við hvetjum ykkur öll til að taka þátt í fyrir stofnun og tilkynna þátttöku ykkar í frelsisbaráttunni í hvaða síma DFF sem er.